আজকে সৈকত তলাপাত্র থেকে তোলা হয়েছে, সে বিষয়ে স্যার কি বলবেন? সৈকত তলাপাত্র, যিনি নিজেকে সাংবাদিক পরিচয় দিয়ে ইন্ডিপেন্ডেন্ট নামে একটি নিউজ চ্যানেল চালাতেন, ওনাকে আজকে 27 তারিখ, 27/10/2023, ওনাকে পাঁচটা মামলায় টোটাল পুলিশ ওনাকে কোর্টে প্রডিউস করেছে। এর মধ্যে একটা মামলা হচ্ছে আমাদের ত্রিপুরার, যাকে আমরা মহারাজা বলে জানি, প্রদ্যোৎ কিশোর দেববর্মন মাণিক্য বাহাদুর, উনি পপুলারলি ওনাকে আমরা আদর করে বুবাগ্রাও ডাকি। তো ওনার যে মামলাটা, সেটাতেও আজকে পুলিশকে আবার 6 দিনের কাস্টডি দেওয়া হয়েছে। কারণ ওনার যেই মামলাটা, উনি যেটা করেছেন, যেটার মধ্যে অন্যান্য আইপিসি সেকশনের সঙ্গে Scheduled Caste, Scheduled Tribe Atrocities Act-ও আছে, যেটার মধ্যে যে আসামি সৈকত তলাপাত্র, উনি আমাদের মহারাজার নামে অত্যন্ত কুৎসিত ভাষায় একটা নিউজ আইটেম করেছেন, যেটাকে যদি আমরা আদৌ ওটাকে নিউজ বলি, ওটা কোনো নিউজ নয়। এখন পর্যন্ত যেটা দেখা যাচ্ছে সেটা ব্যক্তিগত আক্রমণ, এবং সেটা শুধু মহারাজের উপর ব্যক্তিগত আক্রমণ নয়, সেটা আমাদের সমগ্র স্টেটে যারা ইন্ডিজিনিয়াস পিপল যারা আছে ওদের উপরে অ্যাটাক করা হয়েছে। তারপর চেষ্টা করা হয়েছে যে ত্রিপুরাতে যে সাম্প্রদায়িক সম্প্রীতি এত বছর, এত শয়ে শয়ে বছর ধরে আছে, যেখানে ট্রাইবাল, নন ট্রাইবালরা মিলেমিশে থাকছে, সেটাকে নষ্ট করার মতন একটা নিউজও উনি সার্কুলেট করেছেন। তো সেই মামলাটাতে পুলিশ উনার ভয়েস স্যাম্পল, তারপর উনার শর্ট ভিডিও, উনার ফটোগ্রাফ, এছাড়া উনার sample signature, sample handwriting, এগুলো নেওয়ার জন্যে কোর্টের কাছে প্রেয়ার করেছিল এবং পুলিশ কাস্টাডি আরও যাতে 7 দিনের বাড়ানো হয়। তো 7 দিনের জায়গায় মাননীয় আদালত, আপনার স্পেশাল জাজ ওয়েস্ট ত্রিপুরা আগরতলা শ্রী শুভাশিস শর্মা রয়, উনি 6 দিনের পুলিশ কাস্টডি দিয়েছেন। তো এই 6 দিনের ভেতরে পুলিশের এই তদন্তগুলো শেষ করতে হবে। এছাড়া আরও চারটে মামলায় আরও বিভিন্ন লোক উনার নামে মামলা করেছেন। সেই চারটে মামলাতে উনাকে 2 তারিখ অবধি জেল কাস্টডি দেওয়া হয়েছে। 2রা নভেম্বর উনাকে কোর্টে আবার প্রডিউস করা হবে। তাহলে কতদিন থাকছে তাহলে সর্বমোট? ও তো সর্বমোট 6 দিন থাকছে। 6 দিন পুলিশ কাস্টডি শেষ করে তারপর অক্টোবরের 2 তারিখ উনাকে আবার কোর্টে প্রডিউস করা হবে। Au, tini kha kheno belai kheno tei kaisa nangkukmani chini Soikat Talapatra no twiwi thangnai 20 o waisa wngkha October 2023, tini kheno 27, 2023. Oroni o chwng tini phaimani hwnkhe obono kaisa reason je chwng bono teibo kothor sasi rwnani bagwi chwng nunghorjakha, chwng as a witness chwng nunghorjakha. Miya aphuru chwng reminder all Tripura o baksa FIR baksa hwnkhe no deputation wng bai khe romani a kagoj rokno soho. Tei waisa chwng abo pressurize khainani bagwi chwng chini advocate tei chini IO borokni thani chwng abo submit khaikha. Aro bisingo chwng as a witness chwng oroni phaimani, obono chwng tini mankha je 190 Act aboni dharani mutabek chini abo case cholwi tongo. Abo kheno tabuk boni remand bo cholwi tongo. Abo case ni mutabek no boni remand cholwi tongo till 1st November, 1st November boni remand cholinai. Tei kaisa hwnkhe tei waisa hearing boni abo wngnai produce wngnai 2nd November o. Till 1st November boni remand cholinai. Abo hai, aboni bagwi tini jora khe kheno oboni bagwi no chwng phaimani, bo oroni up and down, yang waisa, yang waisa twi phaijagwi case boni kaisa ya. Belai kheno case kwbang. Aboni bagwi bo yang waisa, yang waisa chini mokol bwskango no yang waisa, yang waisa twi phaijagwi tongo, swngjagwi tongo. Hwnkhe chini case wngkha khe to abo chini kaisa khe bubagrani, bises khe bubagrani abono twi no belai kheno seriously abo naijagwi tongo. Tei kaisa khe no chwngno Chinese aunty je chwng Tiprasa rokno je bo aswk khe case kotor rwmani abo hwnkhe no Chinese aunty hwnmani abono twi all India ni kaisa case chole phuru Supreme Court ni kaisa rai ongkhajak, koyek mas swkango rai ongkhajak. A rai ongkhormani pore se bo obo hai khe ucharon khaiphimani bagwi o case belai kheno kwrak, Chinese aunty hwnmani obo belai kheno kwrak case. Abo bo hwnwi se maya. Aboni bagwi a dhara boni belai kheno capital boni punishment wngwi tongo, bo remand choli tongo. Tini jora twi khe chwngno nirokno belai kheno hambai. Tei lukurokno, chini Tipra hani joto lukurokno chwng obono nirokni thani sanani muchungo. Chwng mansak chini sapung mai chaya khlai chwng oro case loge rwui chini advocate Samrat Kar Bhowmik, bo belai kheno active, belai kheno tamani positive borok, bo belai kheno saktharwi, belai khe bono pressurize khlaiwi, strongly bo fight khlai tongo. Boni loge le chwng jara witness tongnai, chwng bahaino tini sapungno chwng phaini simi chaya nungya khe bono loge rwui chwng oroni o duita duita case, kaisa kheno district court o, tei kaisa hwnkhe no oro chwng nugwi mankha na yang tini Chief Judicial Magistrate, oroni tabuk chwng omo khlaimani, tabuk orono paithak, tabuk tini jorao hwnkhe no duita duita case paimani. Hwnkhe aswkno chwng ma sasinai je chini bwskango 2 tarikh o tei waisa boni case kasanai. Aboro chwng tei waisa phaiphinai, aboni pore chwng nirokno update rwma sinai. Haiphano lukurok thani obono no sanani muchungo, chwng o case no painani se nango hai se. O case no by any means, by hook and crook, chwng o case no chwng painani se nango. Tamani khe obo chini dophani matter tei chini bubagrani matter. Aboni bagwi belai kheno seriously chwng bahaino obono handle khlailai tongo. Jotono nirokno chwng koio, nirok bahaino ashirbad khaidi, chwng mansak chwng obono tei chwng fight khlai, chwng justice manani bagwi nirok jotono chwngno hamari khlaidi, aswkno jotono hambai.